Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hi na phat a na phatchompi ding ahi na, adehset na kum 5 a kona kum 34 kiti jeng le na, kum 13, kum 20, kum 30 kiti jeng le ho dinga na phat a na phatchompi ding ahi na, adehset na lekha sim lai ho dinga phat a phatchom ding. Ipi ham ti chu kahin sei ding ahin. Hijeh chun abul a kona ajona gei nahin vetpeh kit diu na kahin thum e. Ok, kipat masang chun kamin chu Hila Bunga ahin, kakipah in ka video ho abul a kona nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei ahi na. Tin ka channel a athah nahi le lungset tah in subscribe peh in lang, alui nahi le like nahin bolpeh ding kahin thum e. Ok, direct pan pai tau te. Example a physics hi, physics lang hi, chemistry lang hi, ahilou le biology lang hi na, science lang sang kisei le adehset in. Tin maths hi, ahilou commerce lang hi a le maths ho, tia formula nahet lou, ahilou le answer nahet lou ho na, iti na kihil ding ham ti ho kahin sei ding. Cha hi khat nabol, khat le le nabol a le, abon a answer namu jeng ding na kiti le. Question nathot na le answer namu jeng ding. Koi jat, koi i khat kiti lou, namu jeng ding. Ti chu iti bol ding ham ti chu kahin sei ding ahin. Hijeh chun abul a kona ajona gei nahin vetpeh ding kahin thum e. Amasapen a iche diu, cha hi number khat kisave ngai uve na. Amasapen a che diu, na call a hu che diu. Call a che teng leu, dial pad na che diu, dial pad na hu ipi meh diu ham ti le, phatah in na ngai un lang, avel a kiphong lou ding na. Hijeh chun live screen a um number kahin pe ding ahin, 84004004000. Hiche hi ipi nabol diu ham ti le, na save diu ahi na. Na save diu, na dei dia na kisave te helper nati jong le, na i khat te question answer i tia, na dei dia na kisave dan, nang hetna na kisave te. Chun na save chai teng le chun, example a na question khat na, na het lou penpen na textbook ham ma kona question khat na ladoh ding, ahilou photo na kap tho jeng ding na. Example a lim na kap ma na thot le. Cha hi live a kahin pe ding na. Minute 2 jong la lou ding. Answer namu pai jeng ding. Ti chu iti bol diu ham ti le, camera a na kap doh ding, ahilou na question ham chu na, na het lou penpen. Ka jo a kasei banga chu itobang question ham le. Adehset na science stream, commerce stream ho dinga na. Tin le arts ho a jong chu ahin, ahivang chu maths tam lou. Maths tam lou economic kiti na chu a dinga. Na phat a na phatchompi ding formula ha ipi pi ham abol ding dan bon a. Formula jat jat nahin pe jeng ding na, khat video, khat video, video ni a chu formula chom cheh nahin pe diu ahi abol dan. Ti chu abol answer imu na dinga chu lim kap ding, question chu kap ding, thot ding na. Ti chu iti thot diu ham ti le. Cha example a hiche lim hi ka kap doh tai na. Kap doh chu hoiya ka che ding ham ti le, WhatsApp a ilut diu. Ilut chai teng leu, ama min chu na hol ding na. Ama min chu na hol ding. Na hol chai teng le, example a WhatsApp a na lut ding, helper nati le, ken helper a ka sut hin, helper hi ka meh ding, hung doh ding. Ahung doh chai teng, ipi bol diu ham ti le, image na select ding na, na kap doh chu na select ding, ahilou le na scan doh, ahilou na crop doh chu na select ding, na select doh chai teng le na send ding na ama chu. Na send chai teng le chom kah lou a ama hin minute atam pen nga actually minute 1, minute 1 sunga hi aman nahin thot lut ding na. Nahin thot lut ding, then answer ho chu na ki solve thei ding na. Abai abai hin. Jo a kasei banga chu education simlai ho dinga phat a phatchom hi jeh chun ana kisave uvin lang aphalang in na mangcha uvin ti hi ka deisah ahi. Hijeh chun nangho na phatchompi na dinga video kahin sem jeh chun ipi nei bolpeh diu ham ti le like, subscribe nahin bolpeh ding. Ahithei le na phatchompi mama ahile lungset in nahin share peh ding in kahin thum e, kakipah e.